Ok, nyob zoo na, hnub no kuv los qhia nej txog ntawm qhov uas yus muab yus daim duab coj mus teeb ua zoo li tus dab na yom. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum los muaj lub kheej no na, lub kheej uas kuv khiv nyob rau hauv no nrab no na. Ua ntej tshaj plaws koj muaj lub kheej no, ces peb nkag mus ua ke na. Koj nkag los ces nab tas nws zoo li no na, ces koj mus taus ntawm tus xaus no na. Cov nkag siab lawm los kuj liaj pais, phaj phaj pais saib txog ntawm qhab tos no kuv kos ntawd xwb yom. Ces koj mus rau nram tus me npuaj na los nab tas li no na. Ua ntej tshaj plaws mas koj tsis muaj dab tsi nyob rau no li yom, ces koj nkag mus rau tus me npuaj no na. Ntawm no ces nyob ntawm koj seb koj xav li mus ua li cas, koj cam kas koj saum no los yeej muaj na. Saum ob tug lej 300 saum no na, koj muaj ob kab saum no swb mus swb los los yeej tau. Koj tsis ua li ntawd ces kuv siv kiag kab es 300 dpi ntawm no xwb na. Ces los txog nab tas zoo li no ces koj mus rau nram tus lej ib ntawm no na. Tus lej ib ntawm no na. Ces koj nkag rau koob thaij. Ok, nkag rau koob thaij tim no na. Ok, los txog nab tas zoo li no yom, ces kuv yuav muab tus hluas nkauj ntawm no los ua rau peb saib na. Kuv yuav siv nws cov khaub ncaws tag nrho yog cov qub xwb yom, kuv kom nws ntsej muag xab phob xwb tus hluas nkauj no na. Ces koj los tiv, ua ntej tshaj plaws koj los tiv rau ntawm no na, ntawm uas qhov no na, peb kab ntawm no. Koj muab txav mus rau saum no qhov no na. Nws yooj yooj yim xwb os, nws tsis nyuaj na, nej txhia xav tias ntshe ua nyuaj nyuaj no, nws ua yooj yooj yim xwb na. Ces koj los txog li no ces koj mus ntawm tus xaus no na, tus xaus ntawm no na. Ces taus tus xaus ntxiv ces swb pais rau kab no, kab uas nws pom tsis tshua tseeb no na. Ces koj muab kab hauv qab no swb los li no na, kab hauv qab hauv no koj muab swb los kom txhob pom tseeb heev. Li no ces koj cia mus thav rau xwb na. Muab tes coj mus kos kos no rau kom nws lub ntsej muag li zoo li xiav xiav na yom. Koj mus kos li no xwb na. Ib thim ua kom daim duab zoo li tus dab ces ua li no xwb os. Nej ib txhia nej xav tias nws ua nyuaj nyuaj no na yom, ces nej kuj nug nug kuv tas zog tab sis kuv tsis muaj lub sij hawm los qhia nej na, ib yam tias kuv ces tsis yog ib tug neeg ua lawv tseem hais os, tsis yog cov neeg muaj nyiaj na yom, yus txom txom nyem xwb ces yuav tau khwv noj khwv haus thiab ces tsis muaj sij hawm los qhia nej. Nej ib txhia nej kuj tias ua cas koj tsis kam qhia peb li, tab sis tsis yog tsis kam qhia na. Qhia rau nej hais tias tsis yog tsis kam qhia os, tab sis mas qhov tseeb ntawd ces yog kuv yuav mus ua noj ua haus ces kuv thiaj li tsis tau los qhia nej na. Ces muaj ib txhia lawv kuj tias ua cas ho tsis qhia peb li, tab sis kuv los teb tsis tau nej cov comment tag nrho nws ntau ntau tas zog na yom. Nej cov comment nws ntau ntau tas zog ces kuv los teb tsis tau rau nej sawv daws thiab ces kuv thiaj li tsis teb rau nej na. Kuv tsis teb rau nej, nej txhob xav li cas os, rau qhov tias txoj kev uas yus yuav ua ib qho li no ces nws tsis yog tias ua yooj yim xwb ho nws ua nyuaj nyuaj tshaj plaws li na. Kuj siv sij hawm ntev kawg thiab, qhov yuav los ua tau ib daim clip li no mas siv sij hawm ntev tshaj plaws li na. Ok, koj ua tau li no ces koj txav rau xim liab na, txav rau xim liab. Xim liab no ces yog mus ua dab tsi? Xim liab ces yog peb mus ua cov zoo nkaus li ntshav. Nej saib kuv ua nej thiaj nkag siab nawb. Ok. Ok, nyob ntawm koj txawj ua xwb no ntawm cov ntshav no na, seb koj yuav ua li cas xwb. Cov ntshav no ces nws yog nyob ntawm yus peev xwm yus yuav ua li cas los nyob ntawm yus na. Ua ntau ua tsawg los nyob ntawm yus, nyiam ua kom es zoo li cas los nyob ntawm yus na. Ho hais txog ntawm cov es ua zoo li nws tej ntsej muag li hle tawv muaj muaj qhov nqaij ntawd na yom, ces kuv kuj siv cov xim liab los ua li no thiab xwb. Ces yog hais tias nej leej twg ho nyiam thiab no los txhob hnov qab pab kos like kos share subscribe pub rau kuv thiab na. Kuv kuj xav los ua ib tug YouTube thiab yom, tab sis mas yus ces tsis yog neeg nrov na yom. Tsis yog neeg nrov ces yuav los ua YouTube no ces nws yog ib qho nyuaj tshaj plaws, rau qhov tias yus tsis nrov ces koj txawm los ua los tsis muaj neeg caum yus na yom. Koj ua los tsis muaj neeg caum ces kuv thiaj li thov kev pab ntawm nej thiab na. Nej kuj pab los saib, pab los nias like, nias share, nias subscribe rau kuv thiab. Yam kuv ces ua li hais yus khwv khwv ces tsis khoom los teb nej, ntshe nej ib txhia twb chim chim nej tias, ua tej tug zoo no ces tsis tas yuav pais xom cai li. Nej ib txhia los kuj cem cem kuv los kav liam, kuv tsis xav li cas yom. Nej ib txhia kuj tias, cas koj siab dub luaj, koj tsis kam ua rau peb li, koj ua rau tus no tus no. Tab sis kuv kuj saib raws ib yam tus neeg thov na yom. Muaj ib txhia mas nws twb thov ntev ntev los tab sis kuv tsis pom nws li comment li ces kuv tab mus ua rau cov kuv pom nws li comment na yom. Ces lawv chim chim rau kuv tas zog, lawv tias, ua cas koj siab phem luaj, peb twb thov koj ntev ntev ua cas koj tsis ua rau peb li, es tus no nws qhuav los thov xwb koj ho ua rau nws. Tab sis kuv qhia rau nej tias, nej cov comment ntau tshaj plaws kuv tsis pom yom, tsis pom no los yog thiab mas. Ib yam tias nej cov comment ntau ntau tas zog ces koj yuav tsum tau los taus tus me npuaj no phawj layer, muab layer txav los rau no, ces thaum koj mus kos ces nws thiaj li tsis pwab rau cov xiv xiv koj kos na yom. Muab ua zoo li lub ntuj tsaus tsaus rau na. Ok, tsam no ces zoo nkaus li tus dab thiab. Ok, ces yog nej xav tau layer ntxiv ces nej phawj tig tig rau xwb ne, layer ntawd ces nws yeej yooj yim xwb na yom. Ces kuv yuav los ua ib txog siv ntxiv yom, kom thiaj li khwv li tus dab na yom. Thov txim na, kuv cia txham ib teg muaj ceev luaj thiab. Zam txim thiab na, ua zoo kuv ua rau nej ceeb thiab na. Ok, peb ua li no xwb, ua li no xwb os, ces sib ntsib dua na. Yog tias tshuav qhov twg nej tsis nkag siab no los ho sau ntawv rau kuv tau yom, kuv mam li qhia nej dua. Sib ntsib dua na. Txhob hnov qab pab kos like, kos share, kos subscribe rau kuv thiab na.